Дойдубутугар налог реформата саҕаланна, саҥа уларыйыылар кэлэр сыл маҥнайгы күнүттэн олоххо киирэн барыахтара. Бу кэмҥэ Саха сирин урбаанньыттара уларыйыыга төһө бэлэмнэрий, бу кэлэр сылга биһиги дьыалабытын сабар да куттал баар буола диэн дьаахханаллар. Ити төрүтэ туохханый уонна бу налог реформата урбаанньыттарга охсуулаах буолбакка, биһиэхэ бу атыылаһааччыларга, өҥөнү туһанааччыларга эмиэ охсуулаах буолуон сөп то. Бу туһунан бүгүн кэпсэтэбит. Бүгүҥҥү тиэмэбит налог реформата урбаанньыттары туох күүтэрий диэн. Маныаха республика өйүүр миэрэлэри хайдах тобуларый? Ол туһунан эмиэ бүгүҥҥү биэриигэ кэпсэтиэхпит. Студияҕа нүөмэрбит түрдэники тутаҕас тоҕуһун сэттэ эрийэн кэлээриҥ итиэннэ илдьиттэргитин, этиилэргитин, ыйытыыларгытын уонна баҕар туох эмэ сир түннүктэрэ дьоммут санаалаах этиилээх буоллаххытына аҕыс 914 279 сүүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ ыытаарыҥ. Бүгүн биһиги урбаанньыттары уонна түһээни кытта үлэлэһэр идэлээх дьону итиэннэ бу урбаанньыттары туризм сайдыытын кытта үлэлэһэр министерство представителин ыҥыран кэпсэтиэхпит. Бастатан туран, күндү көрөөччүлэрбитигэр таблицаны көрдөрөбүт, болҕойон көрүгүтүгэр ыҥырабыт. Бу манна бастакы таблицаҕа федеральнай нолуок сулууспатын реестригэр киирбит дьоҕус уонна орто урбаан тэрилтэлэрин уонна үлэһиттэрин ахсаана көстөр. Ааспыт сыл түмүгүнэн кинилэр 328 миллиард солкуобай эргиппиттэрин туһунан Ил Дархан урбаанньыт күнүгэр этэн турар. Сахастат чахчыларынан ордук элбэх урбаанньыт атыы-эргиэн, таһаҕаһы таһыы, техниканы өрөмүөннээһин эйгэтигэр үлэлииллэр. Кинилэр эһиил үрдэтиллибит нолуогу төлөһөөрү сыаналарын эбиллэрэ биллэр. Ол аата биһиги атыылаһааччылар уонна өҥөнү туһанааччылар хармааммыт чарааһыыр. Тутуу уонна тыа хаһаайыстыбатын курдук суолталаах салаалары сыана уларыйыыта эмиэ харыйа. Бэлиэтээн эттэххэ, биһиги республикабыт тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир урбаанньыттар ахсааннарынан дойдуга иккис миэстэҕэ турар. Оттон ордук аҕыйах урбаанньыт сир баайын хостооһуҥҥа, энергетикаҕа гаас үлэлиир эбит. Баара соҕо 82 киһи үп уонна страховка игитигэр баара биллэр. Бу билигин биһигини хаарыйан, этэргэ дылы хааччыйан, хатан-сиэтэн, тиэйэн, дьиэбитин тутан олорор урбаанньыттарбытыгар хайдах охсуулаах буолуоҕай? Онон бастан туран биһиги бу туран эрэммит урбаанньыттары кытта кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар улууска үлэлии сылдьар урбаанньыттар кэлэллэр. Мэҥэ Хаҥаластан Максим Дмитриевич Забровскай, Мэҥэ Хаҥалас улууһун урбаанньыттарын быраабын көмүскүүр боломуочунайа Максим Дмитриевич Үтүгээнэ. Сөп. Константин Николаевич Сысоев атыы-эргиэн урбаанньыта Хаҥалас улууһуттан Константин Николаевич Үтүгээнэн. Үтүгээн. Аха, уонна Айсен Альбертович Бурнашов уот ситимин таҥар урбаанньыт Хаҥалас улууһуттан. Үтүгээн. Үтүгээн. Дьэ, оттон бу бары тыы иһиригэр үлэлэр гынан баран хайысхалара араас-араас, ким эрэ атыы-эргиэн буолуон сөп, уот ситимин тардыы буолуон сөп уонна боломуочуйалаах быһыытынан урбаанньыттар интэриэстэрин эмиэ көмүскүүр диэн. Онон Бу уларыйыы буолаары турарын эһиги хаһан хайдах истибиккитий онуттан төһө бэлэммит ханыгытый диэнтэн хаалыахха. Ча холобура эйигиттэн Максим Петрович. Онто бу уларыйыылар сайыҥҥаттан быйыл айыҥаттан кэпсэтиилэр барбыттара. Оннуттан Госдумаҕа федеральнай законҥа өптөбөннөрөн Госдума өйөбүлүн ылан 2025 сылтан тохсунньу бастыҥ күнтэн үлэҕэ киирэн саҕалаабытынан барыахтаах. Онтон иһитиннэрии уонна бэлэмнэнии өттүтүгэр оннук улаханнык далааһыннаах туох барбата диэххэ наада. Биирдиилээн, иккилиилээн дьон истэн, ким хайдах бэлэмнээҕинэн оннук үлэлии-хамсыы сылдьар. А так анаан-минээн манна бэлэмнэнии диэн Билиҥҥитэ бара иликтэ. Бара илик, бара илик диэххэ Сөп. Альберт, Сэн Альбертович, эн ордук тугу долгутар эйигин? Туох долгутар? Атын мин патент тугунан налогообложениянан үллэһдьэр буоламмын ити патент 2025 сылга уларыйыытын билиэхпин баҕарабын. Ол долгутар. Онтон оннотон ити араанай акыбат иһин ити арыныытын Дьэ боппуруостара долгутар миигин. Отон УСН игин диэн үллэһидэҕин диэх холобура эн Константин аты эргин таһымыгар үллигин. Аха. Бу уларыйа яха да дьайы диһаныгын. Ата меха туох НДС вопроһа интэриэһинэй билигин. Онно билиэхпин баарабын. Ата УСН бу маннык уларыйыы болор түгэнигэр, холобура эн атлаһааччыларгар биир үксүн туох уларыйат. Биллэн турар хэн үрдүр. Хэн үрдүр, аха. Онно туох улары туох эйигин долгутарый? Онтон туох НДС киирэрде налог улаатар буллаады. Онна онтон соответственно ол расход болар булла. Ол расходпун маннык хабарбар туохпун сыанабын иһин бир үрдэтэбин булла. Үрдэтэргэр күһэллэҕин. Аха көһүллэр буллаан дэһин. Вот онна хайдах хайыкка сөбүйдэн били ортотун булуохха сөбүйдэн наһаа үрдэтэр уонна наһаа кыччаппакка били. тутан турар курдук. Бэйэн даҕаны барыстаах хааларын курдук, дьон даҕаны улаханнык оросхуотурбатын курдук ортотунан булуохтаах диэн даҕаны. Максим Дмитриевич, эн бу бэйэн туох курбаанньыккыный хайа хайысха? Мин мылаана дойдубар атыы-эргиэн туга бородуукта маҕаһыыннаахпыт уонна атыы-эргиэн миэстэтин арендаҕа биэрэбит. Оттон бэйэҥ улууска боломуочалаах киһи буоларын быһыытынан представитель бырааптарын көмүскүүр булаан дии. Боломуочаны. Инньэ гынан улууска депутаттар, урбаанньыттар ордук туохха бу вопроска долгуйаллар? Тати мин общественный эбии нагрузкам буолар итиле. Инне боллаҕына долгуйар долгуйуулара буоллаҕынаттан сыана үрдээһинэ итиннэ улаана холобура бүтэһик ороскуоту бүтэһик төлөбүрү химии нэһилиэнньэ оҥорор. Холобура биир продуктаны атыыга таһаарда, ол сыана үрдээбитин, төһө үрдээбитинэн пенсионер дуу, учутал дуу, нэһилиэнньэ кини төлүүр буолар. Предприниматель буоллаҕына кини наценкатын химмиир үлэлээри, дьонугар хамнас төлөөрү, налог төлөөрү ууран иһэр буоллаа дии. Ол ууран иһэр, ол түмүгэр сыана үрдээн таххар. Аны улаана итиннэ биир хаамай кутталлаах, оттон онно дьиксинэр тугум бары предпринимателлэр дьиксинэр туохпут туох баар. Холобура, биир продукция оҥоһуллан таһаарар, завод холобура, чэ хоҕуруу диэххэ. Ол завод буоллаҕына кини оҥорон таһаарар, эмиэ ындыыс төлүүр. Онтон былаана крупный оптовик диэн баар. Кини эмиэ ындыыс төлүүр. Онтон былаана дистрибьютор диэн баар. Кини эмиэ ындыыс төлүүр. Онтон манна ол хоҕурууттан Саха сиригэр манна оптовайдарга эбэтэр Бэстээххэ аҕалар. Ол эмиэ оптовай. Ол онно эмиэ төлүүр ындыыс. Онтон дьэ маҕаһыыннаах киһиэхэ биһиэхэ холобура эбэтэр бу Куостаҕа маҕаһыыннаах дьоҥҥо кэлэр. Ол кини эмиэ ындыыстыы. Ол аата бу биир бородууксуйа биэстэн ындыыстанар. Аҥардас чэ кыратын ылыахха 5 бырыһыаны. Аамай алын кээмэйин. 5 бырыһыан бу 25 бырыһыан аҥардас ындыыска барда. Аҥардас сыанаҕа барда. Бу продукция себестоимоһыгар киирэ сылдьар булар. Бары киллэрэн иһэллэр, киллэрэн иһэллэр. Сыана үрдээн иһэр, үрдээн иһэр. Ону Оҥорон таһаарбыт, атыыласпыт, тиэрдибит, тиксэрбит барыта инник эбиллэн-эбиллэн өссө улаатан кэлэр диэн таҕын да. Алин холоро 25 сылга сыанаттан хомуйуох иһин түрдүүрүгэр тиийэр буолаа. Эһэни була холобура бу чэ этэргэ ылы атыылааһын курдук була атыылыыр эйгэ. Эйэни булаана өҥөнү оҥоруу дии. Өҥөнү оҥоруу. Өҥөнү оҥорууга оҥорон хим бир ити бутан материал холоро эмиэ атыыланар, атыылаһаллар булабыт дии. Соответственно, холоро маны чааны дьоннорго уоттардар буоллахына, бара материалларын холоро бээлere уйунар буоллахтарына, хына да хына тахсар, ол кэнтэн биһиэхэ кэлэн баран услуга хайалахтарына өссө хына болар, этэргэ эстерге бараллар була дии курдук. Просто дьоҥҥо. Эмиэн дыһы улаатан иһэр. Хим бир ондугута хим бир улаатан иһэр. Соответственно, бээн холоро эн бээн материалгын оҥор булахына эмиэ хим бир онтон надбавка онтон хим бир эбер буолаан эбиллэн иһэр оннук эмиэ продукция урдук буолар материалы. Төлө лидер дьон эһэ бу реформа тоҕоҥ уһуллары диэн маннык кыртык өйдөбүл бар да. Бэҕэ санааты хайдах ичэргин сынчын. Антон туох буолла? Хаччах мелла. Бюджет улаатарба. Бюджетка батахта. Бюджетка барар диэн. Атын өтөн көрүү барды. Оттон расход чааһа билэ эппиэттэспэт буолан эбии дохуоту аахсан хааһынаҕа киллэрии биир көрүҥэ буолар буоллаа дии. Лаатыннаран иһэр хантан налогтары хомуйуу араас ньымаларынан киллэрии дохуоту хаҥатыы буолар бу. Федеральный дохуоту хаҥатыы. Эн атын көрүүлээххин да эбэтэр сөбүлээҕин? Мин ханыахпар иһин биир хэптээх тугу коллегалар коллегалар биэрэхтэрэ дьаһаным бу билин дискуссия кэмигэр тоҕо Хин биир туохха төрөттөнөн улаатар уларыйыы барар. Тоҕо улаатарый ону эмиэ холоро биһи билиэхпитин баҕарбыппа. Баҕар үлүбээй буолбакка эрэ хин биир туохтан эрэ ханнык эрэ закон таххан дуу, туор уларыйыы баран дуу, туор сөпсүспэххэлэр оннук улаатынарбыттара буолуо дуу. Куруук улаатар быһаҕас ытыгыччаабат. Ону барыта улаатар кытчын диэн ол. Сөп ыйытыы бөҕөлөөх эбиккит. Бүгүн то биһиги бу налог үлэһиттэрин кытта эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдалыахпыт. Ону таһынан көрөөччүлэрбит эмиэ сөптөөх ыйытыыларга хоруйдары ылыахтара диэн биһирэнэбит. Баһас киирэн олоруохха. Дьэ салгыы уонна кэпсэтиэхпит. Бүгүн налоговай сулууспаттан үлэһиттэр билиһиннэрэбит. Дьэ ол курдук Мария Николаевна Щербакова налог федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи салалтатын судаарыстыбаннай өҥөлөргө отделын салайааччытын эбээнин олорор. Сөп. Анастасия Петровна Осипова налог федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи салалтатын судаарыстыбаннай өҥөлөргө отделын сүрүн инспектора. Үтүөкэһинэн. Уонна Нюргиана Юрьевна Алексеева көрдөрүҥ эрэ Анастасия Петровна. Вот. Нюргиана Юрьевна Алексеева налог федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи салалтатын НДС камеральнай хонтуруолугар сүрүн судаарыстыбаннай инспектора. Бэр барсатын туран мин бу наһалбах ыйытыы баар эбитсе урбаанньыттартан билигин бириэмэ баарынан хеттерин НДС диэни баһарын биэрэххэ тугуй расшифровкатын Налог на добавленную стоимость начало. Диэн. Ол маннык баһарын биэрхати тугуй туоххан ыллааҕый туоххан ылларый Эн атыылыыр товаргар эбии ындыы сааҕын биэрэҕин бырыһын ставкатын. Ол хайан да оҥоһуллар. Хайан да оҥоһуллар. Товарга барытыгар да эбэтэр өҥөҕө эмиэ ду? Өҥөҕө эмиэ. Сөп. Оттон туохтар атын атын критерийдер. Сыны ырыы бытта чоҥоно. Ити холур этэллэр диye. Оҥорон таһарааччы биир ындыыс төлөөтө, таһаҕас тиэрдээччи атылаһан ылбыт киһи төлөөтө, тиэрдээччи, тиксэрээччи, ити барыта инник хас эмэ илиинэн ааһан биһиги табаарбыт кэлэр буллаҕа дии. Ити кырдьык ындыыс эбиллэн иһэр дуу эбэтэр бары биир хайдары бырыһыҥҥа сөп түбэһэр. Тоҕо тикини атыласпыт товарын эрэ ындыһыгар оросхоттонор буоллаҕа дии. Сыанатыгар эрэ. Төһө? Ол сыаната биллэн кэлиэ дии. Одахта. Ото кини барылартан атыласпат буоллаҕа дии. Кини биир киһиттэн атылаһар буоллаҕа дии, биир тэрилтэттэн. Ол бүтэһик сыапочканан барбыт бүтэһик киһититтэн атылаһаҕын. Бытта тэрилтэтиттэн. Тоҕо оттон рынок киэҥ була, но бу производитель бар була. Кини булаана бараларын кытта үлэлээбэт. Кини докторынан крупный оптовик кытта үлэлиир, эбэтэр дистрибьютор кытта үлэлиир. Производитель, например, сок ханнык эрэ да, любимый. Биир сокпут биир мөһөх буллааны биэхэ кэлэр диэр икки мөһөх биэһин буолан кэлэр. Ол аты була НДС-тара бу манна билиннэ, манна билиннэ, манна билиннэ, манна билиннэ, икки мөһөх биэһингэ мен кылысты. Өссө ол икки мөһөх биэһимиттэн бу НДС-ин кини төлөөтө. Буолан тахсар. Оччондуга биллэр эбит да. Биллэр. Биир оҕоһу биэсти сүлэбит. Сөп. Сахалыы. Ити курдук биһи кэпсиэхпит билигин кылгас тохтобулга барыахпыт күнү көрөөччүлэрбит эриэн кэлээриҥ төрдүн икки тутаҕас тоҕуһун сэттэ биһигини миргэ буолу. Урбаанын локтааһыҥҥа уларыйыылар кэлэр сыл бастакы күнүттэн киирэллэр. Туох уларыйыылар киирэллэрин туһунан бүгүн кэпсэтэбит. Бу ааспыт түһүмэхпитигэр ыалдьыттарбытын кытта билиһиннэрбиппит. Урбаанньыттар холобура иһитиннэрии улахан тиийбэт курдук этэллэр. Бу аҥардас реформа буолар эрэ диэнинэн муҥурданан салгыы туох буолуохтааҕый, манна кимнээх охсуулаах тахсалларый диэҥҥэ наһаа элбэх ыйытыы үөскүүр эбит. Чэ, бастатан туран биһиги бу налог инспекциятын быһаларын быһыытынан туох уларыйыы буоларын чопчу баһарыахха. Чэ, чуолкай Мария Николаевна ыйытта хааллыбыт. Уопсайынан тохсунньу бэбиэс сылыттан элбэх уларыы киирээ турар. УСН-щиктарга НДС киирээри турар, ол таһынан автоУСН диэн киирээ турар, ол таһынан туристический налог киирээ турар, ол таһынан НДФЛ уларыйда, социальный вычет уларыйда. Элбэх киирэр уларыйыы. Чуолаан эптэххэ оттон автоУСН диэни кэпсээри гыммытым мин. АвтоУСН диэн самозанятайдар эбэтэр упрощенный режимҥэ баар дьоннор тутталлар. Онно бэлэрэ биэстэн элбэҕи суох үлэһит тээхэрэ булуохтаах ол тэрилтэ эбэтэр предприниматель уонна алта миллиоҥҥа ылы сыллаа дохода бассар буллаана киирсэр ол режимҥа. АвтоУСН диэҥҥэ да? АвтоУСН диэҥ аха. Онно дохода аҕыс бырыһын буолар. Доходу минус расходы сүрбэ бырыһын буолар. Зато кини налог туохтан освобождайся гынар фиксированные платежи страховые төлөөбөт буолар, страховой взногу, онно отчет туттарбат буолар. Ото билигин хайдаҕай ол? Билигин баланы УСН-нар упрощенщиктар диэн туспалар былаадьы. Кинилэр НДС төлөөбөт. Кинилэр буллаҕына өссө 6 миллионтан элбэх доходу ылар буоллахтарына, уже НДС-ка обязательно кире буоллар. Хэп, онтон 6 миллионга тиийбэт буоллаҕына, обычный УСН-га хааллар. Онтон бу быйыл эһилгэттэн 4 бырыһын буолаа турар. Доход, расход үттүтэ, доход минус расходы уон дии? Уон. Он бырыһын Доход буолар. кэнэ 4 бырыһын Аха. Ол уларыйан ити. Упрощенная система ставкатын налоговай кодексынан бигэргэтэллэр. Ону бигэргэппиттэрин кэннэ бу субъекпыт законодателлара кыччатан биэриэхтэрин сөп. Биһиги законодателларбыт чэпчэтии киллэрэннэр 6% оҥорбокколор били ханнык предпринимательскай деятельноһынан дьарыктанарыттан тутулуктаахтык 4% киллэрдилэр. Доходы диэҥҥэ 4%, доходы минус расходы 10%. Ити основной по основным видам. Онтон били алкогольнай продукцияны атлыыр дьоҥҥо атын 6 бырыһыннах, 15 бырыһыннах эмиэ баар. Онтон бу атыы-тутуу, мээнэ торговля, строительство ең курдук өҥөнү оҥорор дьоҥҥо 410 основной бол. Упрощенка киэнэ. Эти сүрүн уларытыыларбыт. Ол сайыннарбыт НДС төлүүр буолаллар диэн. Туо мөлүөҥэ доходтара хоох дьоннор бээлэр хаалаллар усыҥа. Алтонтон элбэх буолла уже НДС киирэр. Эһэн хөп түбэҕит ту? Түбэһэн. Элбэх киһи түбэһэр. Ол ата усыаҥыт хаалар, ол үрдүнэн НДС төлүөхтээх булаҕыт. Эби. 5% НДС төлүүр. Ол эһэхэ төһөх сулах буларый? Ол НДС. Сулах вот товарга себестоимость сулаатар булаа дии. Товар сыаната үрдээн таххар. Кырата кырата 10% 15% тахсан сөп. Кырата. Ити боростуой товарга. Онно хайдах товартан хантан айаннаан кэлэрэ им барыта тутулуктаах. Холоро манна оҥоһуллар саха иһигэр оҥоһуллар товар та кыратык улаатыан сөп 15 им бырыһыан. Онтон тас дойдуттан эбэтэр соҕурууттан кэлэр былааны өссө улаатар. Төрдөҥҥө тиийэ улаатыан сөп холобура. Мин бэйэм это личное мнение бэйэм толкуйдаан көрөрбүнэн. Үрдүм бырыһыҥҥа диэри дьиҥ да. Биир товар. Булун сөп. Онно ити сыана үрдээтэ дебет да. Ал иһин былаана оборот выручка билин уруккунааҕар былырыын быйыл улахан курдук. Холобура атыыһыттар бары выручкалар улаатта. Тоҕо диэтэххэ за счет за счет сыана үрдээбитин иһин. Дьон кэлиитин поток кэлээһинин буолбакка сыана үрдээһининэн выручкалаат. Ал иһин былаана 60 мөлүйүөнү таһаарар билин урбаанньыт предприниматель ынырык элбэх буолар. Ынырык элбэх. Почти улахан аҥара бары тахсыахтан сөп. Чо бары ол НДС төлөр буолла. Орто бизнес 100% тахсан сөп. 6-онтон тахсар. Тоҕо сыана үрдээн хааллаҕа, улаатан хааллаҕа. Ити ити туохха сигэнэрий? Сокуоҥҥа буолуо дии биһиэнэ. Туох сокуоҥҥа кэпсэҕин? 12 так, от ыйын 12 күнүгэр 116 нөмердээх федеральный законнан олоҕуран эһиилгиттэн хитулар киириэхтээх. НДС усын плательщиктара НДС эмиэ төлүүр буолаллар. Ол гынан баран били алтон бырыһыаҥҥа тиийбэт дохуоттаахтар кинилэр автоматически босхолоноллор. Ол онно туохтаҕына уведомление биэриэ суохтаахтар. Уведомление биэрбэттэр автоматически босхолоноллор. Онтон 60 мөлүйүөнтэн 205 дылы дохуоттаахтар 5 хэттэ или хүрбэ бырыһыан хүрбэ уон бырыһыаннары талыахтарын сөп бээлэрэ быһаарыналлар ону. Онно так 205 205-тан 405 дылы мөлүйүөн дохуоттаахтар эмиэ итинник же ставкалар талыахтарын сөп. Онтон 405-тан уже таҕыстылар даҕаны кинилэр уже общий режим, режим буолаллар. Хүрбэ бырыһыан буолаллар уже. Ону чи бырыһыанын талаллар дедин да? Ага, бырыһыанын талаллар. Аны туохха олоҕуран талалларый? Ити хокуоҥҥа уже итинник критерий киирэ сылдьар. Бэйэлэр талаллар ити дохуоттартан быһаарыналлар. Холобур, 104 сылга кинилэр 6 мөлүйүөнтэн 205 дылы дохуоттаах буоллахтарына, 5 бырыһын талаллар. Онтон түс так 205-тан 405 дылы дохуоттаах буоллахтарына, 7 бырыһын талыахтарын сөп. Оттон ити ити специальный ставкалар диэн буолаллар. Ити ставкалар таллахтарына кинилэр вычет туттубаттар. Вычет туттубаттар. Ол аата били атылаһан ылбыт товардарын расходка көрдөрбөттөр ндс-ка. Возмещайся гымма. НДС НДС тохсуспат болар да. Онтон стандартный ставканы таллахтарына, ол аата хүрбэ уонна он бырыһын таллахтарына, кинилэр вычет ылыхтарын сөп, вычет көрдөрүөхтэрин сөп. Ол аата били атыылаһан ылбыт товардарын счет фактуратын, счет фактураҕа НДС көстө сылдьар буоллаҕына, ону расходка көрдөрөллөр, холобур, вычет көрдөрөллөр. Ол аата төлүүллэрэ, ол аата арыйы кыччаан биэрэр холобур. Ким төлүүрү аны? Ото предприниматель тэрилтэ бэйэтэ төлүүр. Көрдөрдүм бытта дии. Отчуоттуугут. Отчуоттаатым. Ол төптөр кэлэр диигин да. Ох. Декларация туттарар буоллаҕыҥ дии. Ол онно эн холобур товар атыылыгын батта холобур ол атыылаабыт товаргын эн ындыыстаан атыылыгын уже талбыт ставкаҕынан. Онно онно холобур счет фактура выставляйдыгын, если тэрилтэ атыылаһар буолла счет фактура выставляйдыгын, онно ындыыс сумматын көрдөрөҕүн, ынды налогун атыылаабыт суммаҕар эбии ындыыс ааҕа. Эбии. Ол талбыт ставкаҕынан. Уонна холобур ол специальный ставканы таллаххына вычет көрдөрбөккүн диэтим дии, вычет ылбак расходкун көрдөрбөккүн. Ити биэс уонна сэттэ диэҥҥэ дии. Биэс сэттэ уон Ото сүүрбэни таллаххына. Ото сүүрбэни уону таллаххына эн вычет вычет ылыаххын сөп. Аллата була холобура процедура хороскота бу атлаһан ылбытынааҕар элбэх буоллаҕына кини ол сүрбэ диэннээҕи талбыт ордук курдук. Ону бэйэтэ быһаарынар аһаан. Оччоҕуну били төлүүр налога расход кырытыкчаан биэр. Итиннэ улаана кини бэйэтэ талбат буолла. Бурушката таҕыста харазы ындыыска улаатан киирэн барар. Онто 6 миллион 205 ылыан талых. Алар кых бар дейди. Талыккатын хэп. 205 ылы 5 лэхетте бырыһын оҕороккутун сөп. Или хүлбээх алыккытын сөп. Алты ону таһаардым харазы беске. О, обязательно ну тем ботах. Талагат. Алтону таһаардын даҕаны ставкаҕын бэйэн быһаараҕын. Уже Үс ньыма дип. Алтоҥҥа диэри буллаҕына эн тугун долларыйбат түөрт бырыһын төлүүгүн. Алтонтан сүүс сүрбэҕэ диэри да. 200 бэйэҥэ диэри буллаҕына талар кыах бар. Биэс буол. Биэс бырыһын. Биэс онно хэттэ талаҕын онно хүрбэни эмиэ талыаххын хэп. Ото билер расходун улаатар була. Онно үһүс ньымабыт ол 205-тен үөһэ 400-ке диэри буллаҕына. 205-тен 405-ҥа дылы. 405-ҥэ диэри. Ол булан эмиэ талаҕын эмиэ. Эмиэ талылла. 400 була. Хэттени или тугу? Уон. Хүрбэ уон бырыһыны. Онтон 405-тен таҕыстаҕына уже били хүрбэ. Биһиэхэ көрөөччү кытта иһирдиэтилэр, оны истэн кибиэххэр, онтон салгыахпыт. Эфиргэ таҕыстыҥ, үтүө кэһэнэн. Алло. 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 Үтүө кэһэнэн. Эстэбит, ыйытыгын пожалуйста. Дьокуускайтан Иннокентий диэммин. Грузоперевозканан дьарыктанабын. Онно быйыл тендер, мин тендеринэн үлэлиибин, тендергэ кыттаммын. Холобура билигин заявкаларбын биэрэн олоробун. Онно биэрэрбэр сыаналарым буллаҕына маннык подача сыан туохтардаах. НДС-таах биэриэххэ сөп уонна НДС-ох биэриэххэ сөп. Ону мин НДС-ох биэрэн олоробун. Холобура билигин хас да лодка. Ону алхас олох барыта хатанар түгэнигэр барытын ыллахпына мен ити 60 миллион тахсабын. Дьотугар миэхин биир НДС төлүүбүн төлүүр буолан тахсар эбиппин дии. Онтон буоллаҕына НДС-ка бардым, онтон эһиил эһиилгибэр өттүрэ патыаммар кэлиэхпин сөп да, эбэтэр оннук дьон НДС-ка хаалан хаалабын дуу. Тугунан дьарыктанабын диэтин өссө билдэтэрэ? Грузоперевозка. Таһаҕас таһыта. Режима ханныгый диэн ыйыталлар? Билим патыаҥҥа сылдьабын. Патыан. Махтал эрийэн кэлбиккэр. Патыаҥҥа иһиттэр киһиэхэ НДС киирбэт. Ити упрощенка олорор дьоҥҥо киирбитэ. Эн патыаҥҥа үлэлиир буоллаххына, уруккун курдук үлэлиигин. Тоҕо гынан баран онно 6 миллионтан таастаҕына уже эмиэ Ото 6 миллионҥа урукку курдук патыаҥҥынан үлэлиигин. НДС-ын онно ааҕыллыбат буоллаа дии. Онтон таҕыстаҕына Онтон таҕыстаххына уже упрощенкаҕар упрощенкалаах буоллаххына бэйэн талаҕын. Либо пониженные ставки биэс сэттэ оччоҕуна вычетынан туһаммаккын эбэтэр уон уонна хүрбэ бырыһаннаах обычный ставканы талаҥҥын вычет били бэйэн контрагеннаргар төлөөбүт НДС-кын көҕүрэтиигэ туруоруоххун сөп буолар. Төннөбүн төлөдиттэ. Атынна патыннаах ыддан кини алтуону таһаарда, аразын дыска подпадайдырба. Ото билин кини Разын дыс төлүүр, автоматом төлүүр. Таххым диир буллаҕына патыны хаба хербут. Патына алтон Он баран косар ода патыңа хаджан эрэ алтонтон элбэтэҕинэ уже систематын уларытын наада болар булар. О, улар паккар автоматом налоговой көрөлөр бу доходун. Бу расчетна счет алтонтан тахсыбыт дейт ааҕан таһаарда уонна ындыыс төлүүр диэн мандыыска туох биэрэр. Уведомление ытаатпыта да. Буһулга буһулга холобур кини 6 миллион таҕыстаҕына патын ылбыт периодыттан уже общий режим болар. Баран хаалар. Сыына хуох боллаҕына. Алата биир хылга ылбыт боллаҕына биир хылы Биир хыл бастакы хагаланытыттан уже общий режим болаҕын холобур. Даже общий режим. Общий режим Усыына хуох боллаҕына. Усыына суох боллаҕына. Ато усыыҥҥа улаттарын уларытын хөп. Усыын уонна патын диэн Усыына икки режим эрдэттэн баар дьаһадьар буолуохтаах. туохтар бааллар, предпринимателлэр баллар. Эха хайдагай? Менен просто патын. Эн алтонтун тахсан хон хөптү алтын миллионтан. Жона эн төбөң эдьибат эбит. Төбөң эдьибат. Алтын кини Төбөм эдьер эмди улар ерде ханны холора ханны вид деятельности ханныгар патыңа. Уларыйан хаалыан сөптөөх, патент хуох буолан хаалыан сөптөөх. Бу холору 2025 сылга ити мин холору дьарыктана сылдьар туум строительная работа, электромонтажная работа АКВ 43 диэн батта дии. Типа пока патенга бар дии. Патенга бар. Аны бу 2025 сылга кини эмиэ үлэтин дальше барар. Патенга хаалбыта бар. Ити ыйытыгы көрдөм иһэбит толо 30 секунда халла. Ол аты кини төттүр патен диэнер төннөр духуохту диэн ыйытар. Ити көрөччү. Алтон улааттаҕына? Алтон улаатар эһиил. Онтон кэлэр сылга кини патеныгар төннөр кыахтаах Онно кытчыан сөп була дии. Ол хаҥа видыгар да хаҥаттан патен ылан сөп болар. Хаҥаттан патен ылан. Вот, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эмэ тохтолго барабыт. Ол кэнниттэн айытыыларгытыр киириэхпит. Уонна салгыы кэлэр түһүмэхпитигэр салгыы көстүөхпүт. Онон бииргэ буолуҥ. Анулы кэмин намтатыы туһунан боппуруоһу Ил Дархан иһинэн үлэлиир урбаан координационнай сүбэтигэр көтөхпүттэрэ балаҕан ыйыгар Айсен Николаев республика урбаанньыттарын көҕүлээһинин өйүүргэ сорудахтаабыта. Онно олоҕуран Ил Түмэн сокуоҥҥа уларытыылары ылынна. Бу төһө көдьүүстээх буолуоҕай? Бу туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар өссө эбии ыалдьыт киирэр Саха Республикатын урбаан, атыы-эргиэн уонна туризм министиэристибэтин урбааны сайыннарыыга салаатын салайааччыта Петр Гаврильевич Никифоров кыттыһар. Түгэнэ. Түгэнэ. Бу кэпсэтиини истэ олороҕун уонна холобура бу урбаанньыттар долгуйар ыйытыылара нолуок өттүттэн холобура бу этии эн өттүгүттэн өйөбүл хайдах буолуоҕай республика өйөбүл? А то бу Ил Дархаммыт заявкатынан биһи Ил Түмэммит упрощенная система налогообложения закон ылыммыта. Түөт уонна уон бырыһыан түөт түөт бырыһыан доходы, уон бырыһыан доходы минус расходы туох биэс сылга диэн киирэр диэн буолбута. Бу, бу налоговай аһаҥа налоговая реформа федеральный законодательствон киирбит реформаны хайаары хаддаймын кыччатын берээри холобур бу ааспыт сылларга биһи налоговай льготаларбыт сылтан сыла кыччаан эрэр этилэр Холобур, хүрбикки сылаахха санкция быһыытынан хүрбэй биир уонна биэс бырыһыан этэ. Туохпут налоговая ставкабыт, онтон сылтан сылаайы улаатан испитэ. Онно быйыл бу түөт сыл эһэттэ, уонна аҕыс сылы түөт бырыһыан буола сылдьар. Түөт сыл эһэттэ доходы, аҕыс сыл эһэттэ доходы минус расходы. Ону холобур урбаанньыттарбыт холобур бу санкциянан хайаан себестоимостьпыт улаатан товар сыаната улаатан холобур истэммит оннук заявка киллэрбиппит налоговая заявка бэлэмнээммит Бырастыгын чопчулум ол аата ол аата туох уларыйыыный туох төһө чэпчии буоларый Ото холобур аныскы сылга туох буолта алта бырыһын уонна уон бырыһын алта бырыһын дохода уон бырыһын дохода минус расходы холобур буолуохтаах этэ билигин биһиги республикабыт Ил Түмэн ылан аха түөрт бырыһын уонна уон бырыһын гыммыта биэс сылга онтон улааппат хүрбэ аҕыс сылга доходы минус расходы уон биэс бырыһыҥҥа диэри улаатыахтаах этэ Холобур, ити биһи региональный год вот федеральная ставка алта уонна уон биэс бырыһыан. 6% дохода, уонна уон биэс бырыһыан доходы минус расходы. Холобур, ол НДС киирэрин хайааммыт, ол бу биһи бэйэбит ставкабытын кыччатан тураммыт киллэрбиппит. Холобур, түөт бырыһыан биһиэхэ туох болар? Арктика ураты предпринимателлэргэ холобур түөрт бырыһыан буолар барда. Арктикаҕа икки бырыһыан буолан турар. Доходы, расходы биһиэхэ республика үрдүнэн уон бырыһыан буолар. Ну, Арктикаҕа эмиэ? Арктикаҕа эмиэ уон бырыһыан буолар. Ото билигин ханна мен тэҥнээн көрөр билигин Арктикабыт билигин икки бырыһыан, билигин уонна Саха сирин үрдүнэн түөрт бырыһыан, туохтар ураты, улахан куораттар ураты. Якутск, Мирный, Нерюнгри, Алдан, Ленск ураты. Ол куораттарга хаамы улахан предпринимателлэр бааллар, элбэх предпринимателлэр улахан аҥаарын ол сиргэ үлэлииллэр. Олорго түөрт сыл иһэттэ бырыһыан буолан турар быйыл. Түөрт сыл иһэттэ. Аха, түөрт сыл иһэттэ. Чэ, онтуота кыччы. Онтон ураты биһиэхэ туох приоритетные отрасли диэн баар. Холобур, биһиэхэ сельское хозяйство киирэр, онно бастакы иккис үһүс аквет обрабатывающее производство, производстводан дьарыктанар предпринимателлэр, онно туох IT, онно туризм. сферата. Холобур, биһиэхэ билигин 1,5% диэн турар. 1% доходы, 5% доходы минус расходы. Холобур, 1% доходы УСН, УСН, онно 5% доходы минус расходы УСН. Холобур, онно биһиэхэ үс-түөрт тыһыынча предприниматель бар ити сфераларга. Оттон ити эһиэхэ төһө көдьүүстээх буолуой? Миэхэ вопрос үөскээн таххар сөп. Холобура, УСН буоллаҕына бу регион бэйэтэ быһаарарбыт да, ол аата Ил Түмэн быһаарар дии. Ил Түмэн буоллаҕына бу ковид саҕана икки ыла эттэҕэ ылы түһэрэ дьыытабыт да. Ох, ковид, ковид саҕана биир ыла биир биир бырыһыан этэ уонна биэс бырыһыан этэ. Да, даже биир сыла биэскэ түһэрэ дьыытайбыт да. Онтон икки ыла этте буолбута. Онтон тоҕо быйыл кэлэн түөрт бырыһыан улаатыннардылар? Тох оннук Хүрбэ түөрт сылын түөрт сыла эттэ. Хүрбэ биэс сылга түөрт ыла кыччаттылар. Тоҕо хүрбэ биэс сылга эһиил түөрт биэс сылга алта бырыһыан буолуохтаах этэ. Алта бырыһыан буолуохтаах. Алта бырыһыанынан Россия гене булла дии. Ону билигин кыччаттахтара диэхэ. Эрдэтээҥҥи Ото налоговай ол иннинэ икки политиканы ыла этте дии. А то льготная ставка диэн буолар бу. Льготная ставка. Икки ыла этте улахан дуу, түөрт улахан дуу. Төһө льготная ставка диэн буолар ба. Дьүгүт холобур Били пандемия кэминээҕи регион иһин биир туох туох диэн биһи усыаммыт местный налогка барар. Плата эн улуускар барыахтаах. Холобур биһи туох үлэбитинэн холобур элбэх туох сопротивление көсүүппүт местный администрациялартан олор бу налог киирэригэр бу маннык кыччатаарыбыт ону холобур ил түмэммит ил дархаммыт быһаартынан холобур түөрт уонна уон бырыһыан диэн буолбута холобур улаана боросуйдук эттэххинэ холобур икки сыл эһэттэ диигин дии билигин түөрт сыл эһэттэ онтуйун билигин улаатын турар кини Онтон кэлэр сылга анаан кыччаппыттар диэн курдук. Түөккэ диэри кыччаттылар. Налоговая политика диэн закон бар дии республикабыт киэнэ. Ол онно били хас сыл аайы маннык ставкалара хурулла сылдьаллар этэ. Ону постепенно налоговая нагрузка постепенно улааттын диэн постепенно улаатан испитэ дии. Биир бырыһыан, икки сыла сэттэ бырыһыан, түөрт сыла сэттэ бырыһыан, онто алта бырыһыан буолуохтаах этэ. Ону ындыыһы киллэрбиттэринэн эбээстээн, наһаа улахан нагрузка буолбатын диэн түөрт бырыһыан оҥорбуттар. Уларытыы киллэрэннэр, бу найаап ыйга киллэрэннэр. Онтон ковид саҕана сүүрбэҕэ сүүрбэ бииргэ уон тоҕус сыллаахха икки ыала эттэ дии холобура. Онтон постепенно улаатыннардахтара дии. Бу Ана туран этэр да ковид сүүрбэ сылга ылы уон биэс кылы таһаарабыт диэтин да. Оо, тахсыахтаах этэ диэн. Тахсыахтаах этэ диэн. Ону көр республика налог Ил Түмэнэ Ил Дархана сорудахтан Ил Түмэн ылынан оннук кыччаппыттар, холобура бурбаанньыттар охсута оҕуллэтиннэр диэн. Дьиҥинэн кодексынан алта уонна он биэс бырыһыан Одобряю диэн буолла да. Көрөөччү кыттыһар. Истиэххэрэ эфиргэ таҕыстыҥ үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Баргын эфиргэ ыйытаҕын истэбит ыйытыгын. Аха, мен ыйытым маннык эдьин налоговой служба үлэһиттэриттэн ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ. Маннык ити налог НДС ол аата улаҕана налог на добавленную стоимость. Сөп. Ол аата мин холура розница маҕаһыыннаахпын. Биир мөһөөххө товар атылаһабын. Сөп. Онно эбэммин икки мөһөөххө атылыыбын. Онтон сыл бүтэһигэр ол икки мөһөөхпүттэн НДС төлүүбүн. Или эппит биир мөһөөхпүттэн НДС төлүөхтээхпин да ини быһааран биэриэтигит. Уонна иккис былааны этиим была баар маннык. Холоро Москваҕа Питергэ сырыттым. Хаччы барыта регионнартан барыта онно тиийэ турара үрдээҕин биллэр. Үрдээх баайдык олороллор. Регионнар барахатта баана төһө да баай-дуол айылҕа баайдаахпыт иһин да дьаҕдагмытыгар олоробут. Ону уонна маннык диэн этиилээхпин. Тоҕо биһи руководствобут, тоҕо биһи надзорнай органнарбыт бэйэбит нэһилиэнньэбитигэр хаччы хааллара сатаан, олора ити туохтарын надзорнай өттүлэрин арый хымнатан, налоговой ставканы арый кыччатан, бу нэһилиэнньэбитигэр суверенитеппытыгар, республикабытыгар элбэх хаччына хааллара сатаабаппытый диэн ыйытыахпын баҕарабын. Уопсайынан Налоговой сум кыччаабыт диэн олук бырыһыана. Сөп. Так. Тамахтал эрин кэлбиккэр аха билин анааларгын иһиттибит. Дьэ бастатан туран холобур этиэ тугу баһарыахха ол атласпыт сууматыгар эппит хаччытыттан ындыс төлүүрдэ эбэтэр уопсайынан барытын төлүүрдэ. Маржатыттан. Атыылаһан баран атыылаабыт сууматыгар ндс эбии ааҕар. Ол аата холоро биир мөһөөх. Биир мөһөөх икки мөһөөх хатылаата биир мөһөөҕүн төлүүр. Икки мөһөөктөн ындыы сааҕыр. Икки мөһөөктөн. Икки мөһөөктөн диэ. Ындыы сааҕыр. Он соккой. Мен ыйытабын да. О, ити иккис иккис ыйытыытыгар хайыккара ханаатын ити ханааны холобур туох ханыыбытый республикаҕа бу нолук ханна барар уопсайынан уонна туох ол оннук кырдьык республикаҕа хачча хааларын туһугар диэҥҥэ ыйытыыга туох аналаахпытый? Онтон республикаҕа хааларын туһугар бюджет көрөөн иһими законодательнай орган оҥорор буолла дии законнары законодательнай орган ылар налоговый орган була исполнитель курдук буолар ээ НДХ була федеральный федеральнай ол ат федеральнай бюджетка барар. Аны буоллаҕына ол федеральнай бюджетка барда даҕаны биһиэхэ туох да көрүллүбэт диэн ааҕар сыыһа. Потом тоҕо этаххына туох баар өҥөбүт Дотацияларбыт. образование буллун, медицина буллун, суолбут өрмүөнэ буллун химмир федеральный бюджеттан эмиэ кэлэллэр ити суммалар. Барыта онно барда да төннүбэттии барар диэн сыыһа этиити. Доктор оччо чолкайдыххара холобур сен эттиң дии. Эн төлөөбүт нолуогун холобур улуускар киирэр диэтин дии бу түөрт бырыһана улууска киирэр. Ол аты була алтын маны тен өйдөөтүм дии сыһа өйдөөтүм дуу. Алтын мөлүөҥҥэ диэри кини холобура суумалаах буоллаҕына бу төлүү олорор налога республика хаалар алты уонтан таҕыстаҕына НДС-ка киирэр ол НДС налога федеральныйга барар диэн. НДС федеральныйга барар, УСН региональныйга хаалар. Чөһөпкө диэбит эппин. Батын эмиэ региональныйга хаалар бытта. Региональный налог. Вот, бэйэбит туохпут. Онто тинне иһигэр тыырыта эмиэ туохта сразу манны полностью хайаан диэн буолбатах бэйэтэ эмиэ положениелардаах. Ону манны быһаарарга ыарахан Сын эмиэ оннук батта. Чаастаан барар батта. 100 бырыһын улууска хаалбат батта. Консолидированный бюджет диэн хаалар хорого федеральныйга барар. Биһиэхэ таблица бар диэн эн ыйытыктаатын ыйытан кэбисэр аха онто көрдүрүк. Эти алтон НДС алтон мөлүйүнтэн таххар ден маннык ааҕыллар болар де. Этини алтона хантан ылбыттар этэ. Тоҕо сүүс ең буолбатаҕай? Онтон законодатель бэйэтэ итинник порог туруордаҕа дии. Бу 60 мөлүйүөҥҥэ дылы мир малай предпринимательстволар үлэлииллэр буолла дии. Олору поддержкалаан кинигэ наһаа нагрузка буолбатын диэн оннук киллэрэллэр бу. Этиэхпин эбии. Туох, ну, пояснительная записканан көрдөххүнэ, биһиэхэ бүтүн Россия дойдубут үрдүтүнэн тоҕуон тоҕуон барыһын предпринимателлэр доходтара тоҕо 6 миллионтан кыра диэн турар. Ити статистика көрдөрүнэн. Ага, туох статистика көрдөрүнэн, холбор налоговый орган көрөрүнэн. Холобур, иһэ он бір биһиэхэ икки тыһыынча предприниматель этэ дии, хүрбэ үс сылынан, холобур, икки аҥаар тыһыынча предприниматель 6 миллионтан үрдүк доходтаах. Өргөлүүс итин салгыахпыт, билин кылгас тохтолго барабыт, онтон эмиэ көрсүөхпүт. Сыл бүтэрэ чугаһаата, оттон бу хаалбыт кэмҥэ урбаанньыттар налог реформатыгар хайдах бэлэмнэниэхтээхтэрий бу түмүктүүр түһүмэхпит арый уһун булуоҕа уонна онно дьэ иҥин-тоҥун үчүгэйдик кэпсэтиэххэ биһиэхэ билигин көрөөччү бар. Эриэн кэлээрим түрдүнүкэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ. Дьэ эн Айсен туох туризм турист туох диэнтэй? Налоговый диэн. Маан этен ардука курдук налог на туризм диэн хырдапыккытыбат таче иһин баһалыста сиһили качехат таче туох туристический налог туристический налог диэн олата эһилгеттен киирэр бу туристический налогу гостиница уонна санаторий өҥөтүн биэрэр урбаанньыттар уонна төлөтөлө төлүүр буолаллар хэп бары төлөөбөттөр реестр бар буолар ол реестрга киирэ сылдьар дьоннор реестры аккредитация сулууспатын сайтыгар көрүөххүтүн сөп ол онно баар буолар уонна хас бу хас биирдии услугаҕа буолбатах именно гостиница уонна санаторий проживание услугатыгар ол аты били суточный диэн курдук да Бу таблицаҕа чинтиин хадыр көстөрдү Быраһыана биир быраһыан буолар. 2025 сылга биир быраһыан, 2026 сылга икки быраһыан, 2027 сылга үс быраһыан. Ол үрдүнэн муниципальнай образованиелар бэйэлэрэ баһаарыахтарын сөп били. Үрдүтэн биэриэхтэрин сөп. Тоҕо этаххына били сезонунан көрөн, категориятынан көрөн. Уонна бу налог местный. Ол ата муниципальное образование бюджетыгар барар буолар. Алтан нэһилиэктэр билигин ити налог киллэрэн эрэллэр. Аха, билигин уже проекттарын ыыта сылдьаллар. Били бэрбиэркэҕэ. Онно бу налогка минимальная сумма диэн баар буолар. 100 соккуобай 100 соккуобай минимальная буолар биир суткаҕа. Онто били Налога да. Аха, налогун футтааны. Ол ата хас бырыһан буолар да 10 тыһынча улаана. Тоҕо 10 тыһынча. Он тыһынчаны төлөөтөхпүнэ биир бырыһыанантан хоттуй буолла. А, биир бырыһыан. Бу кылгас болдьоххо биэрэр сыанатыттан биир олорор өҥөтүн биэрэр сыанатыттан биир бырыһыана. Аны ким төлөрүй урбаанньыт төлөр була дии. Ону кини ол тугар сыанатыгар эбэн биэрэр. Онтон квартал бүттүн бүппүтүн аайы декларация туттарар, онно төлүүр. Бу маны киллэрэбит туу хуох туу диэн муниципальное образованиелар баһараллар. Бээлэригин политикаларар киллэрэн Аты билигин ити биэхэн наһаа тарҕанна дии холобура бу дьиэ арендаҕа биэрии Ох, итиннэ киирбэттэр. Эттим дии били хаҕаланыытыгар гостиница, санаторий, Ол дьиэлэр реестрга гостиница киирбит киирбэттэр да? реестрга киирбит гостиницалар. Тыгын Дархан, иин диэби курдук улахан гостиницалар. Мээнэ ыллым даҕаны мин гостиницалаахпын, посуточно биэрэр квартиралаахпын, маны төлөттөрөбүн диэн булбатах. Чөччө биэхэн аһа сыһан курдук эбит. Ары ары ыраах оҕус курдук. Ол гынан баран бу мантан бардахпытына били реестрге киирбит гостиница түһэр буоллахпытына Аллах буолан тахсар. Өрүдэ буолан сөбүттэ. Уонна биһиги тугу түмүктэн кэбиһиэххэ икки аҥар тыһынча урбаанньыт 60 миллионтан элбэх дохуоттаах. Онтон атына аҕыйах диэтин да? Онтон атына аҕыйах аха. Бу налоговая служба данныйынан иккитинчэ хүрбэ үс сыл данныйынан ити туохтар холобур хүрбэтү тылбыт данные биһиэхэ апрельга кэлээччи дии. Ол иһин хас киһи хүрбэ түөт тылынан бастарын пока биһи көрбөххө дьабыт курдук. Аны холобур предприниматель бэйэтэ ну, доходун көрөн туран хайыан хөп. Холобур, блин, декабрьга олордор батта тугун холобур основа көйөҕүн хөп. Холобур, чтоб пользоваться входящим уонна исходящим НДСом. Холобур, входящий, исходящий, ну, холобур, эн НДСтаах товар ылбыт буоллаххына, эн кыччатыаххын хөп ол НДС сыанатын. Ким? Предприниматель. Кыччатыаҕын хөп хыанатын, налог хыанатын. Стоимоһын кыччатыаҕын хөп. Холобур, Оччо бэтер росхотурар. Ха, холобур биир мэһэ кыллым, НДС мото токкой. Оно мин мэһэ хуоҥҥа тылаатым, холобур, мэһэ хөрбэҕэ холобур ол ол сумматыттан НДС сумматыттан биһин ол оту токковай товар атыласпыт оту токковайбын НДС-ын кыччатыахпын хөп. Бэм бэм налогпуттан холобур диэн баар. Оно Итини биһи билигин эппиппит ти туох диэн. 6 миллионтан үһэ дохуоттаахтар бэйэлэрэ талаллар ставкаларын. Специальный ставканы таллахтарына, биэс онно хэттэ бырыһынан таллахтарына, кинилэр вычет ылар биэрэр вычетка көрдөрөр кыахтара суох расходтарын. Онтон туох стандартный ставканы таллахтарына, сүүрбэ уонна уон бырыһын таллахтарына вычет туттар кыахтаахтар. Инникти. Константин дьиҥнээх предприниматель эбит. Ильче баты кумааҕы уһурунан кэлбит ыйытыыларын. Истээмэ таһар. Онно ыйыт ол ыйытыыларгын барытын. А ити вычет диэни мин үчүгдүк өйдөөбөккө хайдыбын. Холобура бар бытта ити бес хэтте уон уонна хүбэ бырыһан диэн. Ону бу беһи онно хэттene таллаххына эн хайаабаккын де. Холобурту. Вычет хук диэбитте. Бытта төлөөтүн төлөөтүн. Онтон ол уон уонна хүбэ бырыһантан таллахпына туох вычета кэлэрин мин иннэ өйдөөбөтүм. Ити боллааны холобур хүрбэ бырыһына таллаххына, хүрбэ уонна уон бырыһын таллаххына холобуран товаргын хүрбэ бырыһыннан бырыһыннан атыылыгын батта. Онна холобур атыыласпыт товаргын, ол атыыласпыт товарың эйиэхэ ындыыстаах кэлбит буоллаҕына, счет фактураң сындайысан буоллаҕына, ол счет фактураҕын эн вычетка көрдөрөҕүн. Ол аата холобур эн икки мөһөккө атыылаатыҥ, биир мөһөккө атыыластыҥ, сындайысам. Ындыыһа уон хоккуой буоллун дии. Икки мөһөккө атылаатыҥ, ындыыһыҥ эйиэхэ онно сүүрбэ хоккуой буоллун. Оччоҕуна эн ындыыскын сүүрбэ хоккуойтан ыннараҥы атыласпыт ындыыскын уон хоккуойгын разницатын төлүүр буола. Ошо уон хоккуой төлөөбүт курдук төлүүр буолаҕын аха. Ону ошоҕуна аннараа киһи төлөөбүт буолар. Мин атыласпыт киһим ындыыс төлөөбүт буолар. Кини эмиэ төлүүр аха. Чонник таларың ордук эбит. Алейм буллаҕына бу маннык туохха билин улахан тэрилтэлэр бааллар була дии улахан ындыыстаах тэрилтэлэр общий режимҥэ олорор туохтар илэр буллаҕына бэйэ-бэйэлэрин кытта үлэлэһэн киирэн барыахтара бэйэ-бэйэлэрин кытта үлэлэһиэхтэрэ ырынагы уже маннык тутан кэбиһиэхтэрин сөп онтон кыра хаҥалыыр предпринимательгэ хаҥа тахханар эбэтэр саҥа саҕалаары сылдьар предпринимательгэ уже ырыынакка киирэригэр конкуренция оҥороро ыарахан буолар. Үс төгүл, төрт төгүл ыры ыараан тахса условията. Тоҕо диэтэххэ кинилэр ырыынагы уже ындыы-сындыы охсуһуннараар оннук бэйэлэр тутан олоруохтарын сөп. Оннук туох эмиэ баар. Холобура, көрүү. Онтон талыаххын сөп. Тоҕо? Тоҕо кинилэр уже уже обороттаахтар. Уже билин хас эмэ сылынан оннук обороттаах олордохторо дии. Онто кинилэр урут оннук олороллор этэ. Эрдэтээҥи да сылларга оннук олороллор этэ. Ону билигин специальный налоговый режимҥа олорон кинилэр опсай режимҥа олороллор буоллаа дии. Ол ата специальный налоговый режимтан элбэх налогу төлүүллэр. Налог на прибыль 25 бырыһыннаах, НДС полной ставкатын төлүүллэр дии. Онтон упрощенка сылдьаҥын налог на прибыль диэни төлөөбөккүн, налог на доходы диэни төлөөбөккүн, эн кыччатыллыбыт ставканы төлүүгүн. Ол онкон химир эйиэхэ чэпчэтии курдук буолар буолла. Онно бу НДС ставкатын таларгар эн талыххын сөп дии. Пониженная туһанабын, тоойо тахана мин контрагеннарым эмиэ упрощенецтар, миэхэ вычет наадата суох диэн буолуон сөп дии. Эбэтэр мин основную талабын, оччоҕуна мин вычетынан туһанабын, мин контрагеннарым эмиэ основной режимҥа сылдьаллар диэххин сөп дии. Контрагенын үйбэ бырыаннаах үйбэ бырыанна сотуһаллар булаа дии. Онтон булаана ол биһи хаҥа тэриллэн хаҥа таххан эрэ тэлтэ 5-7 бырыаннаах. Кини кини сотуспат булаа дии. Сотуспат. Ол ырыынага кыайан киирбэт. Сотуспат. Туһунан буолан хаалар. Ото зато ставкаҥ айына кыра болор буллаач. Ырыынакка кыайан киирбэт буллаач. Денежная масса кыайан конкуренция оҥорон киирбэт. Мин баһаарыхпын апта. Холобур, билиҥҥи рынок уже оннук. Уже НДС-таах товар атылаһабыт. Биһи, грубо говоря, холобур, химбир бу торговый точкалар барата оптовой точкалар тылалар. Ол оптовой точкаҕа химбир хандан эрэ улахан тэрилтэттэн кэлэр. Ол иһин биһи уже оннук условияҕа олоробут. Хайдах да ыкынар кыахпыт суох. Холобур, биһи НДС уже кимиэхэ эрэ төлөөн олоробут. Холобур, бу бүтэһик туохха буолбакка, холобур, ол действительно ханна эрэ ол Новосибирск туу атын да улахан куоракка олорор улахан оптовикка уже төлөөн олоробут. Холобур, ол сыанаҕа киирэ сылдьар. Ону ол иһин, ну, механаабар ити ити ситуация холобур уруккуттан баар. Ну, НДС уже бары төлөөн олороллор, холобур, крупняктар. Ону холобур проблемата диэн крупнай точкалар, холобур, маҕаһыыннар иин УСН производителлэри кытары үлэлииргэ ыарырҕаттаах оҕус, холобур. Тоҕо диэтэххинэ, УСН НДС төлөөбөт, ону холобур кинилэргэ действительно оннук ситуация бар. Холобур, товар ылалларыгар ыарахаттаах оҕус. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр исходящий НДС ылбаттар, холобур. Ол иһин инник проблема бар. А торговля өттүнэн холобур биһиэхэ оннук проблема суоҕа буолуо дьаһаныыбын. Бу аныскы сыллар. Очоҕуна мин хайыыбын да ол маннык тухпун көрөбүн да ол докумуонугар баар буолар да НДС кини төлүүр дэн. Оттон ставкаҕын талаҕын уонна холобур уопсайынан НДС плательщига туох книга продаж, книга покупок диэн види гыныахтаах. Если стандартный хүрбэ уонна уон бырыһын талбыт буоллаҕына, онтон специальный ставканы талбыт буоллаҕына, 5-7 бырыһын талбыт буоллаҕына, кини книга продаж диэн види гынар. Ол онно холобур счет фактура выставляйдыр сындайсам, талбыт ставкатынан, онно ол книга продажка бартын киллэрэн иһиэхтээх. Ол книга продаж НДС декларациятын кытта холбуу барар тут налоговый органга холбуу по электронно барар барыта. НДС декларацията оннук электроннары туттараллар, электронный документа оборотунан. Бэрт судургу ыйытыы сөп. Холобура мин урбаанньыт буолбатахпын, атылаһааччыбын, өҥөнү туһанааччыбын, элбэх киһи билин көрөөччү оннук олорор. Оччоҕо миэхэ хайдах сулах буоларый? Бу урбаанньыттар бэйэлэрин истэригэр чоол НДС буолан НДС буолбатын кинилэр бэйэлэрэ быһаарсыннар диэн. Миэхэ хайдаҕай? Мин сыананы үрдэтиллибит сыанатылаһабын дуу эбэтэр миэхэ охсуута суох буолар дуу? Ол Ил Түмэн көрбүтүн түмүгүнэн. Ото химбир үрдэн тахсар бу. Биһи хылтан хылаа туох туох баар хыны үрдэн тахсар. Холобур себестоимостьпыт ынырык үрдүк. Ото холобур Центральная Россия биир киилэ хортуоска холобур уон кой. Биһиэхэ кэлэригэр хэттон кой болар. Холобур, транспортные расходы, хамнаспыт үрдүк, улахан. Холобур, оннук буолан оннук буолан тахсар холобур туох. Ото билигин эттиит билигин иккитинчи хүрбэ түөрт сылга түөрт сылы хэттэ бырыһыаны төлөөн олорор буоллахпына иккитинчи сүрбэ биэс сылга мин түөрт бырыһыан нол сылы хэттэ дэһэти бырыһыаным кыччыыр. Табаарым оччо кыччыктах була дии. Ото этэрбитин курдук үксү улахан үксү улахан инник бизнес холобур туох. Уже НДС олорор, ол улахан маҕаһыыннарбыт. Так НДС олороллор. Холобур, тухтар улахан торговый точкалар уже НДС-таах олороллор. Холобур, олор хыналар аҕары уларыйбата болу. Че ол магазин у дома 6 миллионга диэри тиийбэттэрэ болу. Обороттара хылга, ол иһин хоччо оннук хыналара улаапаттара болу диэн тукуйдубут, но гынан диэн хайыбыт. Ол ата көрө маҕаһыыҥҥа баран тылахан диэтин. О, туох диэн этэбин. Ну, грубо говоря, туох диэн этэбин. Улахан маҕаһыыннар уже НДС-таах олороллор. Уже общий режим. Уже общий режимга уруккаттан олороллор, олор хыналара хоччулары бата боло диэн этэ күүскэ. А то кыра маҕаһыыннар холобур ол НДС төлөөһүннэрэ туохтара обязанностара хуох болор. 6 миллионга диэри тиийбэт боллохторына. Холобур А, чэ улахан уларыы хоох буола диэн курдук. Буолуох курдук. Холобур хорох сферанан Үрдүүр булла. Сыана үрдүүр. Ото сыана үрдүүр. Сыана үрдүүр. Сыана, сыана. Сыана да. Тахин bir үрдүр булай. Сыана тоһултан хылаа үрдүү турар. Холобур. Биир мөһөктөөх товарын мин этэрбинэн, чэ мин мин мининием хэп. Мөһөк 30 буолуоҕа. 30 соккуой эбиллэр. Сирэй Оҕол биири эн өскөтүн 6 миллионга диэри дохуотун хоох буллаҕына. Оттон ол общий этте ди общий режим олор улахан поставщиктар аннарааттан уже аҕалан Олор генери Олор кеннере олорибат буллаа. Расходтары Олор опсайга олорбуттарын Олор төһөттэлээҕим бар, Тоҕо эти бестээҕим бар. упрощенкаларын Орто олор эмиэ бааллар. Орто поставщиктар эмиэ бааллар була холура. Сүүс бэлээх обороттаахтар, 205 обороттаахтар бааллар була. Бары 305 буолбатах була. Ону ол Оптовый оптовый кене уларыйбат буллаҕына бу кыра маҕаһыыннар кеннере уларыйа да уларыйымыа суоҕа диэн урбаанньыттар бэйэлэрэ баһараллар буллаа ди суоттанан көрөннөр. Бу биэс түһэттэ дуу быраһыаммын алтонтан тахан бардынар ди үчүгэй обороттаах урбаанньыт боллун. Биэс түһэттэ дуу быраһыаммын пониженайынан төлөөн бараммын бэйэм расходурабын дуу оччоҕуна мин конкуренцияҕа били сыанабын улаатынарбакка киһим тимир кэлэ турар буллаа ди. Ону урбаанньыттар бэйэлэрэ баһараллар дии саныыбын. Дохуоттарын биккирэ турар очколара. Ааҕынан Итиннэ буоллаҕына анализтаан биир көрөннөр. туох үөскээн таххар билин дьэ толкуйдуу сылдьар буолуохтаахтар. Дробление. Холобура предприниматель ааҕынар маннык дохуот онтон кэлэн булаана 6 мөлүйүөнтэн тахсыһыкпын диир. Оны ол патеныгар дуу, сыныгар да сылдьаар ындыыс төлөөмөөрү дробигнын сөп. Мамата, папата или товарыга уже биир хастаат маннык биир тэрилтэни 6 мөлүйүөнү куоһарымаары диэ. Аха. Үс кынна уже 109 мөлүйүөннэн дии. Аны булаана ындыыстанан холобура кини 5 бырыһыанга түбэстин дьэ аҥардас 6 мөлүйүөнүн 5 бырыһыангар хаһый ити. Усуунун кытта биэһин кытта Ити дробление утары 3-4 мөлүйүөн буолар. Бириккеле болду. Инник дробление диэн сыыһа. Олох Инник дроблениенан хорула бирбирке түбэстэххинэ эбии ааҕыллар страбын, эбии ааҕыллар налогун өссө элбээн таххар. Инне Ол боллаҕына ата дроблениены дакастаан бу киһи кырдьык бу биир бизнеһин хаста гына аҥаардаан дроби гынан специальнай ол чэпчэтиилээх налоговый режимҥа олорор диэн дакастаан таһардаххына ол биир тэрилтэ холбоон бараннар общий режим налогунан ааҕаннар эбэ эбээн штрафтаан пенялаан өссө улахан сумма болор булла. Мин ханаабар инник гынан эрдэттэн инниги токкуйдуур сыыһа дии саныыбын. Ичи сокуоннан бу булла. Итиннэ боллаҕына өйдөтүү үлэтэ барыан наада күүскэ. Хайдах буоллаҕына дробление киисэри. Хайдах буоллаҕына дробление Хайдах гыннахпытына сыыһа буолар диэн меди. Хайдах гыннахха сөп грамотно бу маннык сөп диэн. Онно накаастабыла игин хайдаҕай туу инне туох буолар. Дробление баар буоллаҕына эн дроблениелааххын дии, налогкун төлөөбөтөххүн. Дьиҥинэн уопсай режимҥэ сылдьахтааххын упрощенканан олорбуккун хас да тэрилтэнэн. Хас эрэ сумма налогун төлөөбөтөххүн, оччоҕуна штраф төлүүгүн. Сүүрбэ бырыһыан эбэн биэрэллэр. Ол налогун хас биирдии срогунан ааҕыллар. Ааспыт уже сроктар буолаллар. Ол аата пенята биллэр. Өссө эбиитин ол налогтаргар отчетноскун туттарбатах буолаҕын. Ол отчетность туттарбатаххар эмиэ штрафын эбиллэр. Улахан туохтан эбиллэрий? Төлөөбөтөх суммаҕыттан. Налогкун, налогкун общий режиминэн төлөөбөккө сылдьар. Төлөмөтөх сумматын эби эби эбиллэн. Аны кынахара биһиэхэ манна наһаа элбэх ыйытыылар бааллар сөп. Дьиҥинэн бу бассаап ыйытыыларыгар кылгастык маннык близ опрос курдук. Кылгас кылгастык хоруйдуохха. Үүт туттарааччылар самозанятыйга киирбиттэрин налог хас бырыһыан буолар иден? Самозанятыйдарга уларыйыы суох. Юрлицолар кытта үлэлиир буолахта алта бырыһыан. Населениены кытта үлэлиир буолахта 4 бырыһыан. Сөп. Без бырыһын ставканы таллаххына почти билиҥҥи УСН ставкатын саҕа дии, только НМ биир бырыһын үрдүүр буолу диэн. Бэйэҕит тылгытынан быһалаах. НМ диэн тугуй биир бырыһын үрдүүр сөптөөх этии сойһа дуу? Өйдөөбөтүм НМ диэн тугун. Без бырыһын ставканы таллаххына почти билиҥҥи УСН ставкатын саҕа дии диэбит сөп. Мин ити хайда хөрбүтүн ааҕабын. Только НМ биир бырыһын үрдүүр буоллаҕа дии диэбит. Номинальная стоимость. Эбиллэр булла. Кини усыгынын төлүүр, онон дыһын эмиэ төлүүр. Онон дыыс эмиэ төлүүр буолар. Икки нологу төлүүр. Икки нологу төлүүр буолар. Сөп. Так, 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 мандан элбэх ыйытыылар. Так, патыана суох таксилар налог төлүүллэр дуо диэбиттэр. Өҥөнү оҥорор булахтарына предприниматель буолуохтаахтар буллаа дии. Онно патыан эбэтэр упрощенный системаны бэйэлэрэ таланнар ол өҥөлөрүттэн дохуот киирбитигэр төлүөхтээхтэр налог. Усыйыҥҥа олоробун, эһиилгиттэн НДС төлүүр буолабын, оччоҕуна кытынча сүрбэ 5 сылга НДС уонна усыйын төлүүбүн дуо? Ити эмиэ эттиибит паһахта, усыйына хайдах төлүүбүн, биир дохуоппуттан, оччоҕуна иккитин олуок төлүүбүн дуо диэн. Ити эмиэ чопчулаатыбыт. Усыйын уонна НДС төлүүр буолар. Алтуонтан тахсыбыт Атын атын налог буолла. Сүүс бу холобур маннык чэбиттэр эриэн тиийбэтим хоруй холобурдара холобурдаах буолара буоллар диэн. Холобур биир 100 соккобойга ылан баран 200 атыылыыр буоллахпына маннык сууматтан НДС төлүүбүн диэн ыйытыкка хоруй 200 төлөнөр. Спецрежим буоллаҕына 10 солкуобай тахсар диэн ыйытык маннык НДС таллахпына вычет спецрежимнаах НДСниктан атыылаһан ыллахпына хайдах буоларый диэн. Вычет спецрежимниктаах НДС Ол да стандартнай ставкалары туһана сылдьар контрагеннаах буоллаҕына, бэйэтэ эмиэ стандартнай ставкалаах НДС-таах буоллаҕына вычетка турар Вычет туһанан сөп. Вычеты турар сөп да? Стандартнай ставканы таллаҕына, хүрбэ уонна уон бырыһын таллаҕына. Сөп. Көрөөччү бар. Алло. Амбакааны көрө-көрө налоговой режим ыйытара исахын уонна усахын. Эфирге таҕыстыҥ, ыйыта охсоххо баһалыста. Алло. Ыйыт, баһалыста эфирге баргын. Мен бу холобура ИПУ-бун сөп бэйэм. ИП КФХ еммин. Биһи буллаҕына холобура бу аҕыйах ыллаата үс то хаста ыллаата биһини усахын диэҥҥэ көһөрбүттэрэ Мин эрдэ эй усахын диэҥҥэ эрдэ исахын этим буллайы. Ону билигин исахын усахынтан Хас бырыһыан разницалааҕый уонна СХ-ҥа биһи көһүөхпүтүн сөп дуо холобура? Төттөрү дьэ. Уонна уонна биһи дохуоппут алтыонтан алтыон мөлүйүөнтэн кыра дохуоттаах хаһаайыстыбалар. Сөп. Махтал Рен Күлбүкөр. Налог система мээнэ урбаанньыттар туһамматтар бу системаны хеттон бырыһыантан тахха дохода именно сельхозпродукцияттан киириэхтээх. Оччоҕуна единый сельхозналогка көһүөн сөп. Кини билигин упрощенкаҕа сылдьан баран СХ-ҥа эһилгиттэн көһөр баҕарар буллаҕына, бу сыл бүтүөҕэр дылы заявлениетын биэриэн наада упрощенканыттан аккаастанан СХ-ҥа олорутан сөп. Хас бырыһыаны СХ-мыт? Икки бырыһыанта да? Доходы минус расходы. Алта бырыһыан этэ. Сыспат буоллахпын алта бырыһыан этэ. Биир ыйытыылаахпын этэ барта аты эргиэн өттүгэр бараалыбыт мен холору туох өттүтүгэр өҥө өҥө өттүтүгэр мин холору бэйэм ИПВ онно без найма работников бэйэм соҕотохпун небет да соответственно мен холору дьону үлэлэтиэхпин баҕар булахпын бу самозанятыйдары эмиэ на помощь алар булам дии үлэҕэ на объект Олорго тары хаччыбын бу туохтан счеттан ыытарга туох да куттала суох буолар дуу, туох эрэ риски есть то какие-нибудь именно или именно ИП-ны кытары үлэлиэхтээхпин. Тоҕо эрэ сөбүлээбэттэр этэ маннык самозанятыйдарга хамнас төлүүрбү. Самозанятыйы ылар Бэйэн самозанятый. Эй, ИП-бын, онно самозанятый. Самозанятый өҥөтүнэн туһаныхын баҕарар буоллаххына, бу самозанятайын эйиэхэ өҥө оҥороругар трудовой договор условиялара суох буолуохтаахтар. Ол аата бу мин тоҕус чааска кэлэн алтаҕа дылы үлэлээн баран бу маннык өҥөнү оҥорор диэн итиннэ трудовой договорга маарынныыр условията суох буолуохтаах. Ол аата мин эйиэхэ услуга оҥоробун, бу услуга оҥорорбор мин эйиэхэ үлэһит курдук сылдьыбаппын. Обязывайдааппын диэн. Хэп өйдөөтүм оттон Ата хачытын ытыр да? Хачытын Самозанятость оннук на словах курдук буолар. Налог на профессиональный доход документация. Документациялара бар. Кини эйиэхэ чек берер на услуги. Чек берер. Чек берер, оны ол чегинен төлөххүн сөп. Гынан баран кини эйиэхэ Хас да самозанятый кытары үлэлиэххин сөп буолабыт. Үлэлиэххин сөп гынан баран эн үлэһитин курдук сылдьыахтаахтар. Эн үлэһитин буолбат. Хорошо. Өссө көрөччү бар, истэбит. Алло. Алло, истэбин. Баһалыста ыйытыгын истэбит. Вопрос бар. Эфирге таҕыстым. Дорооболору. Дорообо. Саҥар саҥар истэбит. Биһиги тоҕо 6 миллион тугу поругун үрдэппэппитий до 100 миллионов диэн ыйытаары гынабын. Биһиэхэ республикабыт и так сыанабыт два раза больше дии. Сөп, махтал эрэн кэлбиккэр. Өссө барда? Алло. Өссө итии барда? О, итини итири. Сөп, махтал. Ити 60 мөлүйүөннээх боруоку местный субъект законодателлары баһарбаттар. Ити федеральный уровеньга уже налоговый кодекска киирилэриллэ сылдьар боруок. Мээнэ ылын да олоруппаккын. Но депутаттар, Госдума депутаттары көрөннөр уларытыахтарын сөп. Биһиги манна на местном уровне ону баһарбаппыт. Инне этэбиннэ. Ити улаана 6 миллион турбут араатта диэбит да. Мин өйдүүрбүнэн уонча сыл буолла быһыылаах. Итиннэ биһи общественниктарбыт, онно бу общественнай уполномоченнай биһи Сахабыт сирин руководителя Альбина Егоровна Кычкина уонна торгово-промышленная палата, ассоциация предпринимателей игин федералларга элбэхтэ хас сыл аайы сылга килиитэ үстүүтэ инник суруктары ыыталлар. Бу алтоннааҕы алтон мил порогун улаатыннарыахха 120 диэн киирэ сылдьыбыта, 200 диэн киирэ сылдьыбыта. Үлэ ыытыллар дии. Аха, ыытылла турар. Уонна биһи депутаттарбыт эмиэ предпринимательство түгэр үлэлэһэр тохтор инне хайыллар. Баҕар хаһан эмит истиэхтэрэ диэн. Баҕар биирдэ Өссө бар көрөччү, истэбит үтүө кэһэнэн. Аҥарын иһиэххэ, баһаалыста бириэмэ бүтэн эрэр, ыйытыгын биэрэ оҕус. Алло, здравствуйте. Бу мин ТХС дьарыктанабын, онно ыйытым туох диэн, биһиги субсидия күүһүнэн олоробут диэбиллэрин курдук, онно рентабельностьпыт биһиэнэ республика үрдүнэн иккиттэн үс бырыһыҥҥа диэри уопсайынан барыы киэнэ. Эһиил 60 миллионтан тахсыбыт буоллахпытына, НДС төлөөтөхпүтүнэ, биһиги бары устал куотах та диэн, онно эбии субсидиягин көрүллэр да республика үрдүттэн. Сөп, махтал. Дьэрэ, Улус эйхэ хайдах? Так, ото билэрбинэн 6 миллиоҥҥа диэри тиийэр аҕыйахтар быһыылаах биһиэхэ. ТХС-ынан дьарыктанар. Ото үп хачыта эбиллэр да суох пока этэргэ суох. Холобур эбии биһиэхэ министерство эриэни ыйыттаххыта ол эбэтэр сельское хозяйство министерство эриэни ыйыттахтарына чуолаан эппиттиэхпит вопрос кытыар. Манна наһаа элбэх ыйытыы барса, онтон чи хама хүрүннэри дьиэппитин көрөттөн ме хоруйдук соххара сир ду чааһынай дьиэ ду собственноска хас сыл сырыттаҕына атылыр түгэмэр налог төлөммөтүй диэн. Налоговай политиканан үс сылтан элбэх бириэмэҕэ собственноска сылдьар буоллаҕына налог төлөммөт атылаатаҕына дохуотуттан. На ол иннинэ хайдар да. Бу республика киэнэ. Сөп, чэ bunна ыйытыы элбэх эбит, онуттан биһиги хин сүрүннэн барытын быһаара хатаатыбыт, ыйытыылар дааны хоһулаһаллар. Билигин биһиги бу бэлэммит ту диэн, холор чорбаниттар эһиги бэт кулгыннык этиэххэ биир мүтэ халла бу хаҥа реформа бэлэммит ту диэн чааккын сачыр. А, бэлэм бу. Тох налог төлүртэн тох куотуммат буллахпыт. Үчэй булла, тох куханнай. Просто бile Ити ЕНВД этэ диэн миэнэ бастаан, онтон ити УСН, онно бile кумааҕы үлэтэ ынырык элбээн хаалбыта. Онно эссе налоговойга били маны барыхын кэлиэхин наада Онно били билбэххин булла. Итак үлэм буолунай диир курдук. Онно били ити ЕНВД диэн үчүгэй баай баар этэ дии. Ынырык үчүгэй этэ дии. Ини тоҕо төһөннөрбөттөр ини. Эссе били ол онно төлөөбүт налогун хараас дэриэбинээр киирэр этэ. Ол оннук туох тоҕо хук балаалла еще баата. А да биһиэхэ улахан өҥө өттүтүгэр улахан уларыйыы суох буолар буолуо оннуттан онно биһиэттэн местный налоговый үлэһиттэр утары бара сатыыллар местный дьоннорго дии курдук ата улахан туохта Аты мин ханаамар мин туох диэм этэ холобура нэһилиэнньэ хомойуох иһин туох диэччи маннык өйдөбүл баар бу предприниматель атыыһыт маҕаһыыннаах кий сыананы кини үрдэттэ диэн маннык нэһилиэнньэ кыһырааччы особенно бабушкалар дедушкалар бу киһи үрдэттэ диэн ону оннук буолбатах бу буоллаҕына уопсай сумма сыана себестоимоһыттан үрдээн үрдээн кэлэр була биһи улаан домура дьоммутур. Чэпчэтэ кыччата хатыр булахпыт. Утары бар. Оны бу Максим Дмитриевич сүрдэ үчүгэй этиини этте. Улууска предпринимателлери, урбаанньыттары мунньан маннык долуок үлэһиттэрин кытта үлэ барыан наада эбит диэн. Онон маннык кэпсэтиилэр улуустар эмиэ толкуйдуохтарын наада эбит. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Биһи бириэмэ бүттэ. Тэҥэ олуҥ. Көрсөххө диэри.